Halo semua, selamat datang ke channel ini. Hari ini saya akan review manhwa The God of High School Chapter 2. Yang baru datang ke channel ini, minta tolong subscribe dan jangan lupa tekan butang loncengnya supaya tidak terlepas video-video yang saya upload nanti. Di sebuah sekolah, seorang pelajar sedang tidur dengan kepala tertunduk di atas meja. Selepas sekolah tamat, pelajar-pelajar mula meninggalkan kawasan sekolah. Dua orang pelajar lelaki yang ceria berjalan keluar sambil berbual. Pelajar berambut pirang itu berkata, "Ayo kita ke warnet." "Ayo," jawab kawannya. Sementara itu seorang pelajar yang kelihatan letih menguap dengan kuat, berwajah letih berjalan keluar dari kawasan sekolah. Jam di dinding menunjukkan pukul 6 petang. Kemudian pelajar itu tiba di sebuah restoran, lalu berkata, "Bos, aku datang." "Apakah itu kau, Han Dewi?" soal bosnya. "Ya," jawab Han. "Kalau begitu cepatlah kau antarkan 3 mie jajang ke Gunyong," ujar bos Han. Di waktu malam, Han Dewi menunggang motosikal penghantaran makanan melalui jalan yang dikelilingi bangunan dengan lampu-lampu yang berkelipan. Jam di dinding menunjukkan pukul 10 malam. Di sebuah kedai serbaneka, mesin daftar tunai berbunyi. Totalnya 2 ringgit 40 sen. "Terima kasih. Datang lagi ya. Kerja bagus hari ini, Han." Di luar kedai, seorang pekerja kedai serbaneka melambai ke arah Han. "Sampai jumpa besok," jawab Han kepada pekerja itu. Han Dewi menaiki bas untuk pulang ke rumah. Di dalam bas, dia kelihatan mengantuk dan bersandar pada tempat duduknya. Menghela nafas panjang, keletihan selepas seharian bekerja. Jam menunjukkan pukul 7 pagi, dan burung-burung mula berkicau di sekitar bangunan tinggi. Di atas sebuah bangunan, Dewi bertemu dengan seseorang yang sedang duduk bersantai. Orang itu berkata, "Kau di sini?" "Ya, aku berkunjung ke sini sebelum berangkat ke sekolah." Memberitahu tujuannya datang ke situ. Kau sudah menjadi murid yang rajin sekarang." Terkejut melihat perubahan Dewi. "Bagaimana keadaanmu?" Han bertanya kabar. "Seperti biasa," jawab kawannya dengan tenang. "Pemandangan yang bagus. Menghargai keindahan pagi." "Apa kau masih bekerja?" ingin tahu keadaan Han. "Ya, aku boleh memiliki kendaraan sendiri jika aku bekerja sedikit lagi." Han mempunyai impian untuk memiliki kendaraan sendiri. "Jangan bohong," marah dan tidak mempercayai Han. "Kau kira aku bodoh? Kos rawatan hospitalku sangat mahal untuk ditanggung oleh kakakku sendiri. Bahkan budak kecil pun tahu itu," mengungkapkan kesulitan yang dihadapinya. "Keadaanku tidak seteruk itu, jadi kau tak perlu bimbang," coba menenangkan rakannya. Namun tiba-tiba dia batuk teruk. Dia terpaksa berhenti sejenak, menarik nafas dalam-dalam. Dia kemudian tersenyum dengan wajah ceria, lalu berkata, "Kau ada duit? Aku lapar." Mengubah suasana dengan jenaka. "Tidak," jawab Han. Hari baru bermula di sekolah, para pelajar berkumpul di kantin sambil berbual. Di sudut lain, Han menikmati makanannya. Langkah-langkah seseorang kedengaran mendekat ke arah Han. Beberapa pelajar mula berbisik dan melihat ke belakang dengan rasa ingin tahu. Han Dewi duduk sambil menikmati makanannya tanpa menyadari sesuatu yang akan berlaku. Namun, tiba-tiba seorang pelajar menolaknya dengan sengaja. Han Dewi tersedak dan makanannya tertumpah ke bajunya. "Hei, mengapa kau makan di tempat seperti ini?" Coba merendahkannya. Pelajar lain berkata, "Maaf ya." Coba menunjukkan sikap baik tetapi dengan niat tersembunyi. Han berkata, "Tidak apa-apa, nanti juga akan kucuci." Pelajar itu bertanya lagi, "Siapa namamu?" Bertanya dengan nada serius. Han Dewi tersenyum dan menjawab dengan yakin, "Namaku Han Dewi." Pelajar itu tiba-tiba terdiam, seperti mengenali nama itu. Salah seorang pelajar lain berbisik kepada Han, "Berhati-hatilah," memberi amaran kepada Han. Seorang lagi pelajar berambut coklat menoleh ke belakang dan bertanya dengan nada terkejut, "Han Dewi, mungkinkah dia Han Dewi yang dikenali sebagai Mad Cow?" Rakannya tampak ragu-ragu. "Apa maksudmu?" Dia dan seorang lagi rakannya merupakan duo legenda. "Mereka berdua pernah menewaskan semua orang di Gangnam," balas pelajar tersebut dengan wajah penuh kekaguman dan ketakutan. Namun seorang pelajar lain tidak begitu percaya. Wajahnya
Apa dia benar-benar kelihatan seperti orang yang kita dengar dalam cerita itu? Dia masih ragu, tidak percaya bahwa orang di hadapan mereka benar-benar legenda yang mereka takuti. Sementara itu di tempat kerjaan, bosnya berkata, "Kerja bagus bulan ini," kata majikannya sambil tersenyum. "Oleh karena kau telah bekerja keras, aku akan menambah gajimu sebanyak 630. Tambahnya lagi." Han nampak sangat gembira. "Benarkah? Terima kasih banyak." Pintu kedai terbuka perlahan dengan bunyi berderit. "Selamat datang," sapa Han dengan bosnya dengan senyuman. Namun, suasana menjadi sunyi sebaik seorang lelaki berpakaian sut hitam dengan rambut panjang dan berkacamata masuk ke dalam kedai. Dia membongkok sedikit sebagai tanda hormat dan berkata dengan suara tenang tetapi tegas. "Halo." Dia menegakkan badan dan menyambung. "Aku dari GOH, turnamen pertarungan rahasia yang menguji kemampuan dirimu. Tidak ada batasan senjata," katanya dengan nada serius. Han yang nampak tidak begitu terkejut mengangkat keningnya. Dia kemudian berkata dengan suara sinis, 100 juta. Apa kau bisa memberiku sebanyak itu sebagai hadiahnya?" Matanya tajam. Jelas dia tidak memandang ringan tawaran itu. Lelaki berkacamata itu hanya tersenyum kecil, kemudian mengeluarkan bunyi ejekan ringan. Suasana di kedai itu seakan membeku seketika. Han yang sebelum ini kelihatan santai, kini sedikit serius. Dia bertanya dengan tenang, "Tidak bisakah?" Lelaki berkacamata itu melangkah perlahan, memerhatikan ekspresi pekerja kedai dengan penuh minat. Kemudian dia berkata, "Hanya itu permintaanmu?" Lelaki berkacamata itu mengangkat bahu dengan santai memegang sesuatu. "Ya, aku suka dengan permintaan yang simpel. Jika kau ingin meminta teman kau untuk disembuhkan, kami bisa mengabulkannya. Jika kau bisa memenangkannya." Tanpa diduga, tubuhnya naik ke udara, melayang keluar dari kedai melalui pancaran cahaya biru misteri. "Apa?" Han terkejut. Matanya membulat melihat fenomena yang mustahil itu. Dia segera berlari ke hadapan, coba memahami apa yang sedang berlaku. Bagaimana kau boleh?" Han mendongak ke atas dan terkejut melihat sebuah kapal udara gergasi terapung di langit dengan lelaki berkacamata itu melayang ke arahnya. Lelaki berkacamata itu tersenyum sinis. "Aku akan datang kembali. Sampai nanti." Bunyi enjin yang berkuasa bergema di langit menandakan kapal udara itu akan berlepas, mengeluarkan angin yang sangat kuat sampai memecahkan cermin di kedai itu. Dengan nafas yang kasar, dia mengangkat kepalanya, melihat kapal udara itu semakin jauh. Han berdiri di tepi jalan, menghitung uang yang ada di tangannya. 64, 65, 66, 67. Dia menarik nafas lega, akhirnya cukup untuk membayar bil hospital bulan ini. Mencari kerja tambahan ternyata ide yang bagus, katanya dalam hati. Namun matanya tiba-tiba tertumpu pada sekeping kad yang ada di tangannya. Kata-kata lelaki berkacamata bergema dalam pikirannya. "Jika kau meminta temanmu untuk disembuhkan, kami akan mengabulkannya jika kau bisa memenangkannya." Dia menatap kad itu seketika sebelum tersenyum sinis. Dengan gerakan pantas, dia membaling kad itu ke udara. "Buang-buang waktu. Aku bahkan belum tentu bisa menang." Dia menghela nafas panjang dan meneruskan langkahnya di lorong sunyi. Bunyi bip-bip. Han melihat kawannya yang terbaring dengan alat bantuan pernafasan. Ibu kawannya menangis di sudut bilik. "Sejak tadi pagi, keadaannya semakin memburuk," katanya sambil menutup wajah dengan tangannya. Tiba-tiba ingatan masa lalunya muncul. Seorang teman tersenyum ceria kepadanya, mengulurkan tangan dan berkata, "Kau tak apa-apa kawan, kan sudah kubilang tetaplah di dekatku." Sekarang sahabatnya terbaring tidak berdaya, jauh dari kata-kata yang dulu penuh semangat. Perasaan bersalah menghantui hatinya. Dia menatap wajah pucat sahabatnya, lalu dengan suara yang penuh harapan, dia berbisik, "Bangunlah! Kau yang selalu berdiri terakhir, cepat bangunlah." Sementara itu di sekolah, Han sedang menikmati mie segera kesukaannya. Dua pelajar yang berjalan di belakang memandangnya dengan kehairanan. "Hei!" salah seorang daripada mereka memanggil. Sahabatnya yang lain hanya mengangguk dengan senyuman kecil.
Salah seorang daripada mereka secara sengaja menolak Han, menyebabkan makanannya tumpah ke atas bajunya. "Hehehe, maaf ya," kata lelaki itu dengan nada mengejek. "Aku tidak melihatmu." "Tidak apa-apa, jangan khawatir," kata Han. Pembuli itu bersama rakan-rakannya ketawa kecil, tetapi mereka terkejut apabila melihat Han tidak menunjukkan sebarang tanda kemarahan. Malah, dia hanya membersihkan bajunya tanpa berkata apa-apa lagi. Kemudian lelaki itu melihat uang di dalam bajunya lalu dengan pantas mengambilnya. Dengan nada mengejek, lelaki itu berkata, "Wah, nampaknya kau bekerja keras. Apa yang akan kau lakukan dengan semua uang ini? Bayar yuran sekolah atau belikan hadiah untuk kekasih?" Salah seorang daripada mereka bertanya dengan sinis. Mereka mula bersoal tentang mengapa lelaki itu mempunyai banyak uang tetapi selalu makan ramen yang murah setiap hari. Dengan ekspresi hairan, mereka berkata, "Dia mempunyai banyak uang tetapi kenapa selalu makan ramen?" Tetapi tanpa diduga, lelaki itu tiba-tiba mengambil semua uang yang diberikan kembali kepadanya dan melemparkannya ke udara. "Ambil ini, semua uang ini tidak ada gunanya." Kemudian suasana menjadi lebih mendebarkan. Tiba-tiba mereka jatuh dan Ade yang pingsan dibantai oleh Han bersama meja dan kerusi yang berantakan. Lalu Han menoleh ke belakang dan berkata, "Yo, kau di sana?" Lelaki yang baru tiba itu berjalan perlahan mendekatinya. Wajahnya serius dan seluruh badannya memancarkan aura mengancam. "Sebenarnya benar kau? Han Daewi si Met kau?" katanya dengan suara bergetar. Terjadinya pertarungan antara Han dan lelaki, itu Han melempar lelaki itu ke udara dan pingsan. Para penonton yang menyaksikan insiden itu turut tergamam, mulut mereka terbuka luas. "Kau bilang akan mengabulkan apapun permintaanku jika aku menang?" tanya Han kepada lelaki berkacamata yang berada di belakangnya. "Kalau begitu aku akan berpartisipasi. Aku akan bertarung di The God of High School." Dan chapter pun tamat. Terima kasih yang telah menonton sampai penghujung video ini. Saya ucapkan terima kasih dan moga bertemu di video yang akan datang.